Assalamualaikum Cooking Lovers. Kali ini saya akan membuat minuman pereda batuk atau sakit tenggorokan. Nah, yang dibutuhkan yaitu 3 ruas kencur. Lalu kita kupas atau kita bersihkan kulitnya, dan kita cuci dengan air bersih, air yang mengalir ya, jangan lupa air yang mengalir. Lalu setelah itu kita sediakan 2 gelas atau setara dengan 400 ml air. Selanjutnya kita potong kecil-kecil, selanjutnya di blender. Kalau tidak punya blender bisa menggunakan parutan. Kali ini saya menggunakan blender karena hasilnya nanti lebih maksimal, sari-sari kencurnya nanti lebih bisa didapatkan. Kita masukkan kencur dan airnya. Lalu saya tambahkan gula pasir 3 sendok. Karena madu di rumah saya sedang habis, maka saya menggunakan gula pasir untuk pemanisnya. Jadi kalau kalian punya madu, lebih baik pakai madu saja, itu lebih baik daripada gula pasir. Lalu di blender selama 1 menit dengan speed 1 saja. Ini blender saya Miyako, mungkin kalau blender lain speednya berbeda. Setelah itu dirubah ke speed 2 ya, kurang lebih selama 1 menit saja. Setelah halus tercampur rata, blender kita matikan ya pemirsa Cooking Loversku. Jadi minuman ini bisa meredakan batuk yang ngekel banget gitu. Ini saya alami sendiri. Setelah itu, setelah kita blender, lalu kita saring ya. Kita saring menggunakan saringan. Lalu hasil saringannya diletakkan di panci. Karena nanti hasil saringannya akan kita rebus. Kita masak kurang lebih 2 menit sampai mendidih pertama. Jangan lama-lama mendidihnya. Mendidih pertama itu kita matikan kompornya. Bisa dilihat itu belum sampai naik ya airnya. Ya. Jadi setelah saya minum ramuan ini, alhamdulillah hasilnya tenggorokan saya menjadi lega, batuk ngekel saya sudah hilang, nggak kambuh lagi. Biasanya saya batuk ngekel itu karena alergi debu. Saya sengaja tidak menggunakan beras atau tidak membuat beras kencur, karena kalau ditambahkan beras nanti akan semakin ngekel malahan itu di tenggorokan, karena bulir-bulir berasnya itu nempel di tenggorokan, rasanya malah menambah gatal. Nah ini ya pemirsa Cooking Lover, sudah naik airnya, lalu kita matikan apinya, airnya jadi turun, dan kita pindah ke gelas biar dapat kita sajikan dan bisa diminum. Ingat, minumnya jangan saat panas, nanti bibirnya jadi lanyot. Ini masih panas, kita diamkan, tunggu sampai hangat, lalu diminum. Enak. Selamat mencoba ya pemirsa Cooking Lovers. Cooking Lovers, dan subscribe, dan
subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.